E plas ar c'holo. Rafia neuze 'ta. Ar rafia zo da stagañ anezho. Da stagañ an ognon kwa. Da gentañ e renker kaout un support quoi. Da stagañ an ognon. Setu. Hag ar penn kentañ eo atav an hini brasañ. Hag hennezh a vez anvet ar penn-kabiten. Penn-kabiten. Ha bremañ ar re a ra ar re a zo d'an traoñ, memes ar re a gaoze galleg a lavar ivez kapiten. Deuet eo da vezañ eo. Non, c'est bon. Penn an traoñ eo. Ar penn an traoñ, hennezh a renker da lakaat atav da gomañs kwa. Ar re gozh a lavare eo da ober lañs evit ar pakad, met ket e-se eo. Hag e vez troet e-se. Ha da goude lakaer unan neuze, unan bihan neuze. Enfin, unan bihan enfin. Ar mevel. Hein? Da gomañs. Da gomañs. Ker er pakad unan a renk ar rabot vez lakaat re a bouez e-barzh, met brav renk bezañ mestra quoi. Setu, hein? Setu e vez lakaet er penn e-se gant ar biz-meud vez wasket warnañ hag e touez anezhañ, hop, ha da goude e c'hellin gavez amañ da lakaat unan all. Er penn all quoi. Uheloc'h. E-kichen. Oh, E-kichen. Ar re a lak, ya, met bep seurt mod a zo ar re-mañ a laka teir renk. Met ni lec'h ma vezen e Bro-Saoz ez omp kinnig ha div renk. Et ar re-mañ a laka tri en er gichen. Tri benn memes renk. Ya, tri benn, ya. Skoaz, quoi. Ya, ya, ya. Ben, bremañ ez eus ar c'hooperativ a zo barzh e Kassel, hein. Int staget ober ognon e-se da verzañ ivez, gant gant pakajoù. Hag ar re-se a lavar du ar pakad e lavaront ket ar pakad e lavaront un gra. Setu renk bezañ un tammig un gra. C'est ça, an dra eo. Bremañ reont e-se tout. Voilà. Setu da c'houde e pa vez lakaet tri e vez lakaet un tamm tro hag e c'hellin avat da vezañ un tammig uheloc'h adarre. Ya. Setu ranket lakaat un tamm rafia ouzhpenn. Hein? Ar memes rafia eo tav. Ah ya ya, met bremañ 'm eus ket ken, setu renkan kemeret unan all. Setu e lakaan er penn all aze tre. Ah ya. Voilà. Ah ya. Bremañ e kemeran adarre un tamm rafia. Hag atav ez eus bet rafia? Atav. Kaout a zo. Ah ya, atav. Ah ya, ar rafia. Ah ya, ar rafia a zea ganeomp alies eus ar Frañs, hein, da vont da Bro-Saoz. Ah ya. Rafia deut d'ar Madagascar, petra Ya, petamant eus ar petak edan e Cayenne. Ah ya, ya. Setu, voilà, er penn all aze. Hop, un tamm tro, hag e c'hellin gaver adarre da lakaat unan all. Ya, ya. Voilà. Le jeu eus petra ober. Pa vo daret on. D'abord concurrence deomp quoi. Non mais... Non mais bravo eo. Chom gwelloc'h pa eo gant pakadenn Moset. Muioc'h a aer, en fait. Ba ya, justement. Pelloc'h e choman morse. Ah, gwelloc'h e choman, hein. Ah, ya, ya. Pegeit? Ar wenn-ougnoul-mañ a zo ni gavet aze e Rosko gant po, petra vije graet anezhañ un tad quoi eus a Tad Capucine, non? Un tad Capucine. Ya, An 1700, non? 1646. 1647. Ne, meus lennet sevel an tad met Ya, hennezh en deus digaset an ognon me gav din e teu eus ar Chili gant an Lisbonne, Portugal, Portugal. Lisbonne au Portugal. Portugal. Chili on la... Hag e komañset da lakaat an dra e-barzh ar jardin. Ya. Setu hag a-benn ar fin, an dud neus bet roet ah, d'an dud hag e-se komañset ar ouenn amañ. Hag ar bigi a deue da Rosko. A zo kozh. A gemere leun a ognon hag e paken anezho da lakaat anezho a-zistribilh e-barzh ar bigi. Hag e welen e choment mat pell e-se ar wech paket. E choment gwelloc'h. Ker amañ vez trouc'het e-se an oksigen ne 'z a ket ken da Ah ya. d'ar penn quoi. Voilà. Oui, j'avais entendu ça l'autre jour à Un tamm tro all hag echu da c'houde. Voilà. Pet a lakez pep hini un dek Oh, bennak. ben, sañset emañ c'hoazh tri. Ah ya. Ouais, ne ra à peu près e ra ket ar c'hilo. Hein. Setu e vank unan bennak war an À peu près c'hilo rez. À peu près. Oh, ben, ar re-mañ, ar re, Ar c'hooperativ e zo tout tout bon. Ouais. Voilà. E se reont tout bremañ ar re zo e-barzh e Kassel, ar reont tout e-se. Hag e trouont tout neuze o grichoù ivez. Ni ne reomp ket, non, mais hag kement ougnon tout a zo paset dre o dourn penn ha penn. E vez ket graet gant machinoù. Non, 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 ket aes, Tout, tout penn ha penn, tout. Ha n'eo ket ar pakañ eo al labour eo lakaat eo prob eo ar muiañ labour. Ah ya, tro ar grichoù tout. Hag e... Oh, ya, tro ar baro. Tro baro. Bremañ po ket ober evel gant... Klask ober. Klask ober. Pegement da lavaret 1 pound? Hein? 1 pound? Oh, muioc'h, on da goll. Oh, me a pakajoù à peu près, ni va daou string, quoi, daou essai, quoi. Ah oui. Ni va daou essai. Ah ouais, Setu an rahe zo à peu près pain pomentaire, quoi. Au daou? Au daou? Ouais. N'eo ket ker, non? Ça fait... 6 euros. Ouais, un tamm muioc'h, ya. À peu près, ya. Hag ez eus tri lur war pe daou lur? Oh, mais... Non, pevar lur. Non, ket ket, me ra pakajou 2,5 kg, quoi. Près, oh, Gant daou? Ou daou. Ou daou, ouais, ouais. Pemp lur. Ouais, pemp lur, ya. Mais pa veze gre pakajou da verz stalioù, e reo mentamik pakajou skañvoc'h, quoi. Setu... Hag e reo mentam... Hop, da la canena distribuée. Ah oui. Ah, distribuée. Et un skoulm da echui. Voilà. Hag rest a goût quoi, ça goûte quoi? Ah, rest a goût quoi, ça. Oh, c'est ken a goût quoi, toi? Eh oui, memes. Eh, c'hoazh? Ah, mais gant chouchounou. Ah, gant tachou. Ah non, pas tachou. Setu ar rezo dulas n'int ket mat evel. Ah non, ah non, non, ah non. An rezo kaoz a bremañ ar re a leun a ougnon aze, pa vez an ougnon dija e komañs kouezhañ, hag int glas c'hoazh, hein. E pase on en elven, gant un trakteur, en elven hag a base just dindan ar penn ougnon. E vez trouhet o grichoù dezho à peu près ese. Barzh an douar? En douar, ya. Mais ar rabot re igel, hag ar rabot re just indian, hag an ougnon vez lesket ese da goude, setu lostoù an ougnon a vez glas, mais e sehon ese, hag o devez lostoù mat neuze, quoi. Hag e en tamm gwelloc'h da gonserviñ an ougnon. Ya, ar rabot leskarneo da zarivi re. Ker neuze kamiron leun a draoù e-barzh en douar, an ougnon a an emblij en douar paour. Ar rabot dichere a re a ludu na netra. Ah, na en tamm gwelloc'h. Gwelloc'h kaout er penn-ese, ya, evit unan ese nul. Pe samiz war an ken douar? Hein? Pe samiz? Miz Meurzh. Miz Meurzh. Miz Meurzh. Ah, e c'heller komañs... Oh, war-dro an... 15 a viz Meurzh, hein. Pa eller ket, e c'heller mont betek an 10 a viz Ebrel. A-wechoù, an amzer vez ket mat, hein. Mais an dra zo da da. Mais da da. Mais bremañ ez eus leun hag ar anezho gant tammoù taouarc'h e an ket. Ar re heller da lakaat kentoc'h, quoi. Ah, ya. A bet peur e an dare, quoi, miz Gwenn? Ar re, oh, komañs an miz eost, à peu près, quoi. An dervechennoù kentañ miz eost. A-raok Santez Barba zo... Ya, mais, ya, mais bremañ a-raok an ougnon a veze piket en tamm kentoc'h. Miz Genver, fin miz Genver, mais bremañ kar a-raok e veze piket an ougnon unan dre se gant ar biz. Ah non, gant ar biz tout. A-raok an ougnon a veze adet e miz C'hwevrer, ah ket e miz Gwengolo. E-barzh en tammig e kichen ar arz bennak pe ar c'hleuz, en abri. Hag adet stank-stank tout aze. Hag e setu e pase an ar goañ ese, Hag e miz Genver neuze, da c'houde, e veze lakaet herbal d'in Yann da gaout ar plant. A veze kavet merc'hed da biketa, pe gwazed. E se da biketa union pad er miz hanter e veze en c'hovalan raet, me e veze kemeron en union. Hag an taol gant ar bez. Ya, hag e veze piketet e se, quoi. Setu neuze an dud gomañse kentoc'h. E fin miz Genver, ha bremañ an dud reont ket ken an dra. Bremañ e... Non, bremañ eus kavet tout. Ya, petamant... Ya, d'ar poenchoù-se e oa ket seurt ebet evit evit du ha louzoù, quoi. La bremañ eus traoù evit al louzoù, mais ar re a ra un Rosko, deus ket droit da lakaat. Da lakaat re, tout est contrôlé, tout. Deus ket droit da lakaat na ludu, hag an douar en bezañ bet e bougnoun tri bloaz a-raok. Deus ket droit da lakaat ougnoun war lerc'h ougnoun. Ah non, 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 non. C'est tu renker kaout douar, ou ça? Comment? Ah ya, est obligé da cheñch bep bloaz, quoi. E ranker c'hwennat, ne? Ah non, non, droit o deus da lakaat... War ar plastik. War plastik deus droit da lakaat ivez, met en all deus droit da lakaat er produit da lakaat al louzoù da vervel, quoi. Ah ya. Ah ya. Hag ar bezhin zo mat? Ah, bezhin peus droit da lakaat ivez. Mais eus ket droit d'an all gant trakteur. Non, setu. Setu e c'haller mont gant ar c'hezeg, mais non pas gant un trakteur. Gant ar ouetenn. Gant ar ouetenn? Gant ar garigell, quoi. Setu ne zan ket ken, Peda? Ne zan ket ken d'an aod a... Un autorisation renkan da c'houlenn, memes goulennet unan hag e warlene, hag eo e-pad pad daou bloaz. Em eus droit da vont d'an aod hag ar c'hebizhi. Ah ouais. E ni renka skrivañ lizher d'ar prefed, unan all d'ar maer, hag unan all da maritime, des affaires maritimes, hag unan all... Le président de la République. Unan all d'an MSA, pevar lizher. Pas d'engin motorisé sur la plage. Pet? Pas d'engin motorisé sur la plage. Ouais, voilà. Penaos ez da ganev, là. Gant an trakteur. Ah, Un tamm paper a vez ganin, quoi. Oh, me vezan ket kalz, hein. Oh, n'on ket bet c'hoazh ar bloaz-mañ. Ma te ez in div teir gwech, c'est tout ça et tout. Oh non. Mais ar bizin zo yac'hus hein, evit an douar. Ah ya. Ha mat evit an oignon n'eo ket re-re, quoi. Evit an oignon eo mat, hein. Ker eus ket kalz a zot fosfat zo miret barzh, quoi. Ah ouais, ouais, traoù yac'h e vez atav war an oignon. Bon, ma, dec'h on bet en aod. Ah ben, neuze c'hellez lakaat, forzh pegement. Setu lod n'int ket AOC, quoi, amañ? Peta? Lod ne ran ket... Ah non, lod ne ran ket, non. Non, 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 non. Ar re ne ran ket AOC a vez anvet oignon rosé de Bretagne. Ah bon? Hag ar re a ra AOC eo oignon de Roscoff. Ah. Voilà. Dister d'ur gwell en dra, hein. Ah ya. Hennezh eo oignon de Roscoff. Hennezh eo an izogreat, mestal marin Robert, quoi. Alain ar re all a ra a oignon ivez, mais ben ran ket forzh d'ober forzh penaos, quoi. Enfin, ran ket forzh penaos, mais n'eo ket evel, quoi. Hennezh eo, ya, ya. Hennezh, met ni zo bet pad, quand même reparti eus ar gomision, pa pemzek vloaz e c'hortoz an AOC, hein. Pemzek vloaz. E c'hober paperioù da gaout an dra. Ha memes blaz o deus? Petra? Gwelloc'h, hennezh zo gwelloc'h da memes blaz. Gwelloc'h eo, ben an dra zo mesal ar gwin, hein. Pa vez graet re, ben e c'hell ar gwerzh anezhan sans appellation, quoi. Un tamm eo ese, quoi. Mais hennezh a zo graet sur, car kontrollet e vez honnac'h. Oh là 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 là. Hag keroc'h eo an gwazed, quoi. Keroc'h. Ah ya, ya, ah ya, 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 ya. Ah ya. Ah ya, pa vez an etiket se warnan e c'hellont gwerzhañ un tamm keroc'h. Ah neuze, ar re a ra tout an oignon-se a base an oignon tout dre o dourn. Car an oignon AOC a renko d'ellost e seza. Voilà, ar re zo tout oignon AOC. Ah oui. Voilà. Gant an etiket warnan. Ah ya. Plastik zo warno tout, hag al lost ese renkont da gaout. Ah ouais? 5 cm. Ya, ouzh ket abalamour da beta paria. Non, bah, mais il me sera de Hein? C'hwi zo troe fall, mais. Non, abalamour ese e c'houzor eo graet gant an dourn. Ker eus machine ebet hag ar an dra-he. Ah, Voilà. setu. Hag e se c'hell ur pakanean ivez. Comment? Ouais, il pacanea da goude. Ya, ya, hag, hag en endal, er, memes da verza ese, e renkont kaout al los 107,5 cm ese. An dra zo da ziskouez eo greag an dourn. Ah, Ker machine zo hag, hag el trouha a reset, non? Mais d'ober ese evel tout n'eus ket. Setu renkont tout o labour eo an dra-he. Ah ya, kling da tenn. Ah, nettoyer neo, quoi. Ba, an i a union a hell gwarza evele, quoi. Kompren a rez? Non. Ah non? An hini a Ar paysan a ra union ni lavar, ben hennezh a gwerza e wele. Il vend son lit. Oui, il peut vendre son lit parce qu'il a plus besoin d'aller au lit. Ah oui. Ah. Labour a mieux a ren, quoi. Ya, ya, ya. Mais bravo ini, hein. Ah, bravo, ya. Hein? Toi, tu cherchais ailleurs. Hein? Bravo kenañ. Setu Ouais. bremañ, skrivot. Rose, rose, met da Skrivot da brennañ traoù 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 all Ah, skrivot da kenañ. brennañ traoù all kenañ. Ah, ya, spam, ma vez ket bemp centimetr a pe skrivañ. Remboursé. Remboursé, là. Daoust hag a peus gwelet ar plac'h yaouank a zo bet o welet ar anor evit...